Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadaratal ajilla, habaibanal ahibba, wa ulama'inal ajilla, para habaib, para ulama, para kiai, para masyayikh, para asatid, wabil khusus As-Sayyid Abu Bakar Al-Hasni, As-Sayyid Ja'far Al-Jufri, As-Sayyid Mustafa Al-Maghribi, sadhâjâ para habaib tanpa terkecuali, Habib Thalib Prabu. Jhughân para ulama, para ghuru, Kiai Al-Haj, Kiai Mukhtar Siraj, Kiai Mas Aqib Al-Haj, hafizahumullah wa ra'ahumullah, wa adama baqa'ahum fi khair wa afiyah. Para hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Kaulâ adâ' kanto du kalè. Ghellâ' sè partama Banjari kabit molaè. Apangghi bi' panitiana, insyaallah kaulâ ghi' abâliyâ polè. Kaulâ terros ka Kalipang Grati, dâpa' neng kassa, ghi' adhângdhudhân. Akhèrra kalowar polè, Pak, Bu. Demi sampèyan kaulâ, Bu. Kurèla korbankan tenaga bân sabhârângnga nèka demi sampèyan. Ghi' abâliyâ polè, dâ' Grati polè marèna. Èngghi jhâreng panjhâ teppa' lakon, teppa' lako sè berrâ'. Èngghi kodhu èadhebbhi. Nangèng ta', insyaallah, sadhâjâ sè dhâddhi niyat hajat maksud tojjhuwân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, insyaallah, hajat dhunnya, hajat akhèrat èpaghâmpang. Amin. Allahumma. Para hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, hadirra kaulâ bân panjhennengngan è sèyang mangkèn asemma' dâ' orèng sè semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Qutbil Mali Al-Habib Ali Al-Habasyi adhâbu, "Man lam yatagharrab bi ahlil ghurub ma gharab." Orèng sè ta' ghellem asemma' dâ' orèng sè semma', orèng nèka ta' bhâkal semma' dâ' ka Ghustè Allah. Asemma' dâ' orèng sè semma' nèka pon bânnya' manfaat bân ghunana. Hayyan wa maita, baik sè semma' dâ' ka Ghustè Allah orèng ghellâ' nèka ghi' odi' otabâ pon la sobung omor. Karna mon orèng sè semma' ka Ghustè Allah, yakni para auliya, para ulama, para habaib, para kiyaè, anèka bânnè matè kèng coma ngallè kennengngan, Bu. Bhuju' nèka ta' sèdhâ, Pa', coma ngallè kennengngan. Orèng-orèng sè semma' dâ' ka Ghustè Allah nèka ghi' kennèng èkala' tabarruk, kennèng kala' barokana, odi' bân sèdhâna pagghun, insyaallah ghi' aberri' barokah, aberri' syafaat sampè' paghi' ka dina kiyamat. Amin. Allahumma. Orèng sè sèdhâ è dhâlem mamperjuangaghi aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng sè sèdhâ è dhâlem nyebbhârraghi èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala, berarti orèng panèka ta' kennèng èkoca' orèng matè sabiyasa. Sabâb anapa? Sèdhâna ghellâ' è bâkto mamperjuangaghi bân nyebbhârraghi aghâmana Ghustè Allah kalabân nyi'arraghi èlmo-èlmona Ghustè Allah. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. Pesan ta' ra? Mon ta' èsoro ta' amonyè bâ'na, Bu. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. Nah, dâ' iyâ malè seragam. ولا تحسبن الذين قتلوا. Janganlah sekali-kali kamu menyangka kepada orang-orang yang mati, قتلوا في سبيل الله, sè matèna orèng ghellâ' karna sabilillah, negghâ'aghi aghâmana Allah, nyi'arraghi aghâmana Ghustè Allah. "La tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwata." Jhâ' sangka rèng matè biyasa, jhâ'. Mon kaulâ bi' sampèyan lakar matè sabâb rèng sè biyasa, Pak, Bu. Matèna kaulâ bi' sampèyan, mon pas sampè' ta' nèngghâl bhârâng sè bhâghus, mungkin matèna èkadulat bi' orèng, tèmbhâng odi'na wet-ngarwette. Tapè mon para ulama, para auliya, para bhuju'-bhuju' sè nyebbarraghi èlmo ka'dinto, ta' kennèng koca' matè. Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ta' tarèma. Ghustè Allah sè ta' tarèma mon ulama, orèng-orèng sè semma' ka Ghustè Allah èkoca' rèng matè. Allah Ta'ala sè ta' tarèma. Bânnè auliya'an, bânnè ulama'an, tatapè Ghustè Allah. "Bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun." Bahkan neng alam kobhurrâ èberri' rejekkè dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèrghân mon entar ka pasarèyan, para ulama, para auliya, andi' adab, harus andi' tata krama. Panjhennengngan mon acabis entara sowan ka pasarèyan sè bâdâ è Sidogiri, sè bâdâ neng Yè Hamid Pasuruan, sè bâdâ neng Indonesia èngghi ka'dinto Wali Songo, kodhu kaulâ panjhennengngan andi' adab bân tata krama, èrèng mangkèn enten, Pak. Ziarah Wali Limo ngèbâ ghendhâ'na, ngèbâ pacar, ngèbâ pacar, ngèbâ sir-sirna. Aselfie dâ' Sunan Ampel. Wah, bersama yang tercinta, guys, wis. È adâ'ân Sunan Ampel sangghu kebun binatang bi' kakè jârèya. Entar ka pasarèyanna para ulama, para auliya, tatapè kalabân cara-cara sè nga' nèka, justru bânnè ollè barokah, mala ollè bhendhu. Mon bâdâ orèng sè lebbhârân pandâ' matamoy ka dâlemma kèyaè, pantes ta' pantes? Ta' pantes. Dâ' remma carana? Pakèyan sè sopan, pakèyan sè rapi. Entar ka pasarèyan, calanana long-bullong, dâ-beddhâ. Sè binè' èdhâ kèya, entar ka pasarèyan, rajâ entar ka Dermulan. Orèng ghi' ta' dâpa' mènnya'na dâpa' kadâ', ru'uma bâuna. Bengngès. Dâlâ dâpa' ghân kopèngnga sè èpasang. Sampèyan bânnè entar ka emma, sampèyan entar pasarèyan. Sampèyan entar ka para ulama, sampèyan entar dâ' para auliya. Sè èabâs bânnè dândânna. Sè èabâs bânnè sangona ka pangajiân nga' nèka, ngèbâ atè, pabersè. Sè mèrengngaghi dhâbuna para ulama ghellâ' tantona Kè Mas Akib ampon bânnya' nerrangngaghi sè berkaitan kalabân ulama. Sampèyan dâteng jhâ' karo ngèbâ sango tho'. Sango ètata, atèna car-kalacèr, akhèrra molè dâri pangajiân ta' ollè pa-apa. Paham ènggi? Sango cè' bânnya'na, ella, akè nyemmet tho' molè dâri adâ'. Bi' ngonjhur, bi' nyem-kènyemman, mara ta' po-lempo orèng binè'. Jhâ' mon ka pangajiân aghilling sè è attas jârèya, ta' bu-ambu. Marghâna Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Jiddah nèka adhâbu, atè nèka binangkana bâddhâ, Pa'. Bâddhâ nèka, mon sampèyan siap bâddhâ ghellâ' soccè, bâddhâ nèka bersè, maka insyaallah bhârâng sè èpamaso' aropa nasehat, taujihat, irsyadat, petunjuk-petunjuk, fatwa-fatwa daripada ulama, mon bâddhâna nèka bersè, bâddhâna nèka soccè, maka niscaya sè èyessè'è ghellâ' bhâkal manfaat. Susu èyessè'è dâ' gellas sè bersè, èyènom bisa dhâddhi vitamin. Coma mon susu, maddhu, kopi, bhiddhâng, tè, kèng adâ' pa-apana la ghellâ' rèya. Semmo arjhâng mon asli. Toron langsung apangajiyân. Kèng gellassa kotor, gellassa najjhis, essèna bhâghus, kèng gellassana dâremma, kennèng ènom, ta' kennèng ènom? Ta' kennèng ènom, anapa? Sabâb gellassa kotor, sabâb gellassa najjhis, Innalillahi fil ardi awani. Saongghuna Ghustè Allah, aèng potè ngaku kencing manis ko' ngara. Ya' bâdâ impussa. Jhâ' bit-abit ghi' entara jenazah nèka, Bu, nè' sakonè' èdhâng ènggi. Dâremma terros? Terros buru sè dâ' iyâ. Dâremma moghâ padâ lanjhâng omor kabbhi, amin. Sakonè' aghi, "Innalillahi fil ardi awani." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala fil ardi, di atas bumi, awani andi' pan-bârâmpan bâddhâ, sè ka'dimma bâddhâ nèka sè èabâs bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni atè. Yang menjadi pandangan khusus daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nadhrah, pandangan dâri Ghustè Allah, bânnè sè èabâs dhândhâna sampèyan, pakè'na sampèyan, bodina sampèyan, akan tetapi bâdâ sè neng attas bhumè, yakni atè kaulâ panjhennengngan semakin bersè sa'nyama bâdâ ghellâ', semakin dâlem maka semakin bânnya' ollèna pangajiyân, semakin bânnya' ollè èlmo, èlmo sè manfaat, tantona èlmo sè manfaat. Èlmo nèka kaangghuy matako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo, jhâ' asapèsa bi' ulama. Ta' ènggi, Pa', Bu'? Jhâ' asapèsa bân para alim ulama, dhunnya akhèrat, jhâ' sampè' apèsa kalabân para alim ulama. Ulama nèka sè nonton kaulâ panjhennengngan. Ulama nèka sè membimbing kaulâ panjhennengngan. "Laulal ulama lasaran nasu kulluhum kal bahaim." Jika seandainya ulama tidak ada lagi di muka bumi, "Lakanan nasu kulluhum kal bahaim," maka niscaya manusia akan menjadi persis seperti binatang, bahkan lebih jahat dari binatang. Mon ada ulama, manossa nèka ta' kennal halal, ta' kennal haram. Mon ada ulama, manossa nèka ta' kennal ta'at, ta' kennal mungkarat. Anèka bâdâ ulama ghi' nga' nèka ko'. La bâdâ ulama ngartè halal haram ghi' nga' nèka. Pas pakowa mon tadâ' ulama, mon adâ' sè matao, ghulâ bi' sampèyan onèng duwâna wudu, solat, zakat, haji. Dâri sèra? Dâri Malaèkat Jibril pola. Nothok compo'na sampèyan, ayo mon bâlâjhâr wudu, mon bâlâjhâra solat, dâri ulama. Ulama nèka mon kaulâ panjhennengngan èsemmaèn, insyaallah paghi' neng akhèrat. Nyamana tok bi' sokor padâ bi' ulama, insyaallah ghi' bâdâ harapan. Yâ, tetep parkara dhusa, yâ dhusa. Wah, mon dhâ' iyâ ta' pa-apa la, ta' osa bhâjâng, ta' osa apasa, ta' osa ngajhi, ta' osa pa-apaan, cokop cinta tok. Bâ, mon poko' cinta malolo bânnya' tongghâlla, kèng nèka adalah satu bisyarah, kabar gembira kaangghuy kaulâ panjhennengngan, jhâ' putus asa. Tekka'a pon sakonè', mungkin pakèyan sè mirip ulama nga' ghulâ nèka. Bânnè ulama, kèng arèya pakè'na ulama sè èangghuy. Lumayan, Pa', Bu', bânnya' rèng asalaman, ènggi. Pakè'na ulama sè ètèro, mon saompamana kaulâ dâ' kanto aslèbârân pandâ', ta' asurbanan, ta' akalambhiyân, obu' potonganna, enga' rèng-ghârângan rowa. Sè kanan tèpès, sè kacèr tèpès, tengnga nga' tompo'na taè rowa. Sapa sè asalamanna? "Tasyabbahu illam takunu mitslahum, inna tasyabbuha birrijali falahu." Kaulâ bân panjhennengngan manyarupai ulama, tekka'a pon pakèyan otabâ sekedar kabiyasaan, otabâ kaulâ bân panjhennengngan sekedar nyamana bhâi padâ bi' ulama. Marghâna mon andi' nyama ana' rè mènta ka ulama. Jhâ' pa'-neppa'aghi dâ' bulânna, jhâ' pa'-neppa'aghi dâ' taonna. Madhu polana bulân Juli, tangghâl 1 anyamaè Satuli. Tangghâl 1 bulân Juli, Satuli. Bâdâ ta' jhâu dâri kanto, kaulâ toman èonjhâng bilân. Ètanya'aghi, "Acara napa nèka?" "Walimatut tasmiyah." Nèka kaulâ asokkor karna ana' èlaèrraghi. Sèra nyamana ana'? Ta' langkong, anadâr nèka nyamaè kowa. Sèra nyamana ana'? Tornado. Bâ ma' tornado nyama. Saompama dhâddhi kèyaè, Pa'. Ghâllu, durung akhèrat rèya. Saompama dhâddhi kèyaè, ceramah yang selanjutnya akan disampaikan oleh Yang Mulia Al-Karim Ibnil Karim Hadratus Syekh Kiai Haji Tornado. Jhâjhâl. Moso' senneng, ta? Kan ta' senneng, ènggi? Ghi' korang ghâjâ ta Siti Fatimah rèya? Ghi' korang ghâjâ ta Aisyah rèya? Ghi' korang ghâjâ ta Khadijah, Asiyah? Ghi' korang ghâjâ ta nyama-nyama sakadâri sampèyan mè' ghi' dâlâ nyamana artis sè èangghuy? Nyamana penyanyi sè èangghuy? Nyama nèka adalah sebuah keungkapan keinginan daripada orèng towa, èpakatha'a sapa ana' rèya. Oh, Ronaldo, iyâ kadhâ bal-balan cèthagghâ palontos. Bal-balan malolo, sampèyan mon matè èkèrèma bal jârèya, dâ' iyâ. Na'udzu. Ghân nyama Muhammad, nyama Abdullah, nyama ulama-ulama sè èangghuy. Nyama kaulâ nèka berrâ' saongghuna, Bu. Muhibbullah, orèng sè cinta ka Ghustè Allah. Nyamana tho, coma kan lumayan, la. Orèng Arab mon atanya kaulâ, "Man ismuka?" Sapa nyamana kakè? "Muhibbullah." "Ya salam, Muhibbullah." Gawo, berrâ' nyamana kakè rèya kowa. Iyâ, pajhât cinta ka Pangèran, mon pas kalakowanna ta' teppa', minimal Sè terro dhâddhiyâ malèng rè kan todus. Malèng, sapa nyamana? Malèng Muhib. Mosok bâdâ Malèng Muhib? Jhâ' ta' patè masè bâdâ rang-rang. Ta' patè nemmo rè ko' bâdâ neng koran pencuri Muhibullah adâ'. Adâ' remma nyamana la karè kadhung, dinah nyama papancet tambahin Muhammad. Nyamana dhibi' sapa? Purawi. Tambahi Muhammad Purawi. Dinah masè jhâ' bâ-obâ la. La orèng mangkèn kan biyasa la bâ-ngobâ ghi' bâ-tambahi. Biyasana Muhammad sè bânnya' tambâna. Mat Ponis, Mat Gendhi', Gendhi' ro talèn salebbâr jhulâ. Mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin. Mandhâr moghâ rabuna kaulâ panjhennengngan è sèyang mangkèn ollè barokana para ulama. Jhâ' u-jhâu, torè pasemma' dâ' ka para ulama. Apa'a bhâi mon ghi' andi' ulama, bâdâ'â apa'a bhâi è sèyar bân sekitarra, jhâ' sampè' memutuskan sesuatu perkara apapun kecuali atas keputusan para ulama. "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Atanya masalah napa'a bhâi. Atanya dâ' ka ulama, insyaallah bhâkal èberri' jalan keluar sè saè. Amin. Allahumma. Ya Allah, ya Rabb, sebagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala è sèyang mangkèn mapolong kaulâ panjhennengngan bân para alim ulama, mandhâr moghâ paghi' neng akhèrat èpapolong bân para ulama. Amin. Ya Allah, ya Rabb, sebagaimana è sèyang mangkèn kaulâ bân panjhennengngan èpapolong bân para ghuru, para habaib, para kiyaè. Ya Allah, ya Rabb, mandhâr moghâ paghi' èpapolong sampè' ka akhèrat. Sebagaimana kaulâ panjhennengngan cinta ka ulama, cinta ka habaib, mandhâr moghâ cinta nèka insyaallah tembus cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga ètonton bân para ulama, ètonton bân para habaib, ètonton bân para kiyaè, ètonton neng dhunnya, ètonton sampè' ka sowarghâ, apangghi bi' Sayyidil Wujud wa Khairil Maulud, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Oleh karena ka'dinto kaulâ maènga' ka abâ' dhibi', maènga' ka panjhennengngan, torè asemma' dâ' ka orèng sè semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanpa asemma' dâ' orèng sè semma', kaulâ panjhennengngan ta' bhâkal semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka nèka sè bisa kaulâ atorraghi, nyo'on sapora sè bânnya', mandhâr moghâ bâdâ manfaat bân ghunana, mandhâr moghâ tambâna omor sè barokah, rejekkè sè halal barokah, sehat wal afiyah, èpadâpa' dâ' ka bulân Sya'ban, èpadâpa' dâ' ka bulân Ramadan, fi khair wa afiyah. Amin, Allahumma amin. Amin, Allahumma amin. Hadanallahu wa iyyakum ila sawa'is sabil. Barakallahu fikum. Hadza minni. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.